Ambil cari boleh? Nah, ini. Kita. Kenapa? Yang kita dulu tuh yang tanto itu, nih. Kayaknya dia ada gambar. Ini, ini. Gimana sih? Apa lagi? Hah? Abang. Masalah. Hah? Nanti tinggal lagi. Warna orange, kalau di studio tuh itu. Studio bagus. Hah? Di studio tuh ini langsung. Iya, tapi dia ada muda. Iya, itu boleh. Itu kan kalau di studio yang ada tua, kayak gitu. Ini kayak air, air bal, air. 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 Ya. Air bal. Yang panjang pendek bisa. Panjang. Ada. Ada. Panjang besar. Ada hebat. 4 jam, 4 jam bertahan di situ. 4 jam. 4 jam. Ya, next, next. Dia masih kuat sih. Bang, iya, dia masih kuat tuh. Bukan setengah delapan, di luar rumah ada musuh. Kamu ada dalam apa ini? Apa ini? Hancur. Kata dengar, tak dengar. Astagfirullahaladzim. Ada jadi wasit tuh, jadi musuh lagi. Wasit tuh netral. Iya, wasit itu. Wasit tar netral, Bos. Iya, akang berapa menit lu akang mati tadi? Sampai ngoni pusing. Tahu sih berapa. Perjalanan kan? Oh iya. Nah, tinggal deh. Aduh, lawan tuh. Masuk. Berapa, eh? Aja, aja, anak. Jangan kalau kita. Apa? Hajar jahanam tuh dari luar saja, seng kasi dia. Coba sebenarnya seng kasi energi. Hajar jahanam itu seng kasi energi, Pak. Iya. Iya. Maksudnya dia kas tabal, tabal bagian ini saja, kulitnya saja, lama-lama seng bagus. Bukan seng bagus. Out. Isi. Mai, karas e. Iya. Yang ada lain. Arah harus tipis. Mati-mati apa? Atau kasih mati lain? Amin. Orang lagi repot dikasih. Ya Allah. Ngilu. Sorry. Ya, masuk. Ih, gaya lai. Iyo, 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 iyo. Au! Masuk. Seng ambil. Apa? Tadi kaya su ambil, masuk. Seng, Bang, out. Tadi mo lapas memang out, tapi kalo ambil masuk. Nah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 tambah bagus sih. Doping apa, doping? Manca kurang tinggal, ya? Kurang tinggal. Orang bilang ada lapangan, betul, toh? Paling sengsara. Minum aer satu itu, satu apa ini, habis satu kali. Ini kalo mo main ni, pagi-pagi manis-manis. Kalo seng main, Seng bisa lai, kalo Sam deng Mas ya, rabu-rabu. Goyang lai. Su ancor, su ancor kayaknya. Kalahkan unggul sedikit dong. Biar seng menang, tapi kas kalah dia tetap unggul. Oke. Di belakang itu. Weh, pukulan andalan. Tadi beta tertipu. Iya, weh. Iya. Baru menangis kali ini lai, no. Ya, alas laju. Tapi lawan sekarang bagus. Oke.